Specjalne podziękowanie dla Piotrka, który sprawił, że wszystkie te stare klamoty ożyły. Włożył w to masę pracy, łez i wściekłości, aby wszystko śmigało jak należy. Stworzenie tego materiału było bardzo trudne, po części dlatego, że omawiana w nim konsola to dzieło pionierskie na wielu płaszczyznach, oczywiście w swoich czasach. Do tego powstała masa iteracji konsoli i trudno się w tym wszystkim połapać. Niemniej, bohater dzisiejszego odcinka, choć niepozorny, to sprzęt, który deklasował konkurencję, ale i sami twórcy konsoli wyprzedzali swoje czasy w wielu podjętych decyzjach. Pojawiło się aż 17 wersji tej konsoli, a pomimo to mało osób tą konsolę zna. Ale wierzcie mi, że jest to cholernie fajny kawał hardware'u, dlatego postanowiłem dla was nagrać historię sprzętu, o którym dzisiaj praktycznie poza Japonią nikt nie wie i nikt nie pamięta. Cześć, ja nazywam się Krzysztof Energik-Micielski, a to historia powstania konsoli PC Engine, najmniejszej konsoli stacjonarnej na świecie. Zapraszam. Aby zrozumieć, dlaczego konsola powstała, musimy poznać ciekawą historię firmy, która za nią stoi. A był to nieistniejący dzisiaj Hudson Soft. Firma powstała dokładnie 18 maja 1973 roku. Założył ją Yuji Kudo, który na początku postanowił sprzedawać radia, jak i zdjęcia lokomotyw. To drugie było pasją Yujiego i stąd wziął się pomysł na nazwę firmy. Powstała ona od jego ulubionej lokomotywy firmy Hudson. W slangu lokomotywę nazywano 464 i odnosiło się to do ułożenia kół. 4 koła prowadzące, 6 kół napędzanych i 4 koła tylne. Interes radiowy szedł w miarę okej, ale Yuji potrzebował wspólnika. Doskonałym kandydatem okazał się jego brat Hiroshi, który rzucił studia prawnicze i postanowił pomóc bratu. Na początku bracia chcieli rozwijać interes, sprzedając radia własnej produkcji, nazwane CQ Hudson. Początki nie były łatwe. Bracia mieli problemy, aby znaleźć zaufanych współpracowników, przez co firma z miesiąca na miesiąc przynosiła tylko straty. Ale był to moment, kiedy rynek komputerowy eksplodował. Nie było inaczej w Japonii. Bracia Kudo postanowili zacząć sprzedawać software, jednak na początku nie produkowali swoich programów, ale przenosili na taśmy magnetyczne listingi programów, które pokazywały się w czasopismach. Wbrew pozorom nie był to zły pomysł. Drukowane listingi posiadały błędy, a bracia Kudo oferowali w pełni sprawne i działające programy. Jednak dość szybko doszli do wniosku, że tematu hardware'u nie można ignorować. W 1975 roku zaczęli sprzedawać komputery, a w 1978 rozpoczęli jako pierwsi w Japonii sprzedaż gier na komputery osobiste. Temat gier okazał się bardziej lukratywny, dlatego ze sprzedaży płynnie przeszli w tworzenie gier. I już na przełomie lat 70. i 80. Hudson wypuszczało 30 tytułów na miesiąc. Niestety ani jeden z nich nie odniósł większego sukcesu. W 1979 roku 120 gier na 150 wydanych w Japonii było autorstwa Hudson Software. Ich produktywność jednak nie pozostała niezauważona. W 1983 roku Hudson Soft zostało pierwszą zewnętrzną firmą produkującą gry dla konsoli Famicom od Nintendo. Ich pierwszą grą dla Famicoma był Lode Runner, który rozszedł się w 1 200 000 kopii. Było to niebywałym sukcesem. Firma jednak na Nintendo się nie zatrzymywała. Robiła konwersję gier na komputery MSX, NEC czy Spectrum. Jednak prawdziwy hit od Hudsona nadszedł niedługo potem. W 1984 roku na Famicoma wyszedł legendarny Bomberman. Co ciekawe, nie był to tytuł nowy. Bazował na pomyśle gry Bakudan Otoko, który bracia Kudo przygotowali na komputery Sharp X1. Już w tym samym roku gry od Hudson Software stanowiły 50% gier na rynku japońskim. Firma tylko w 1984 roku wypuściła 55 tytułów. Wraz z premierą komputera MSX bracia widzieli kolejną szansę na rozwój dla sprzętu i dla siebie. Zaproponowali nośnik wielkości karty kredytowej nazwany B-Card. Przygotowano je z myślą o komputerach MSX, ale nie zdobyły zbyt wielkiej popularności. Pokazało się na nich jedynie 11 gier. Rozwiązanie było niezwykle eleganckie i o wiele lepsze niż standardowe ogromne kartridże do Famicoma.
W 1985 roku w Japonię wyruszył Hudson Nationwide Caravan. Była to impreza objazdowa, podczas której gracze z różnych regionów Japonii mogli zapoznać się z grami od Hudson Soft. Na imprezach nierzadko odbywały się turnieje i można było zdobywać nagrody. Tutaj warto wspomnieć o Toshiyuki Takahashi, marketingowcu Hudson, który zasłynął tym, że potrafił wcisnąć przycisk na padzie 16 razy podczas 1 sekundy. Dlatego przylgnęła do niego ksywa 16 Shot Takahashi. Firma rozwijała się w niesamowitym tempie. Bracia postanowili zająć się nowym wyzwaniem – stworzyć konsolę do gier. Powodem było według braci dobicie Famicoma do swoich limitów. Rozpoczęto pracę nad możliwością użycia w konsoli procesora Z80, popularnego rozwiązania w tamtym czasie. Bazując na Z80 powstał procesor HUC6270, który sporo przewyższał to, co można było znaleźć w Famicomie od Nintendo. Jednak bracia Kudo rozumieli, że choć Hudson stało się firmą ogromną, no to na stworzenie nowej konsoli byli i tak za mali. Potrzebowali silnego partnera. Postanowili zwrócić się do swoich wcześniejszych współpracowników biznesowych, Sharpa i Sony, ale obydwie firmy odrzuciły ich pomysł. Oczywiście nie omieszkali zawitać do Nintendo, które na początku było zainteresowane, ale gdy doszli do wniosku, że nośnik, jaki chciało użyć Hudson w swojej konsoli, sprawi, że Nintendo nie będzie miało na niego monopolu, zrezygnowali. Jak pokaże historia, ten powód nieraz będzie przyczyną zrywania współpracy z innymi podmiotami. Wreszcie Hudson trafił do NECa. Włodarze firmy rozumieli, że temat jest nośny. NEC planował wejść na rynek konsol, ale nie miał odpowiedniego doświadczenia. Hudson niemal spadł im z nieba. Do tego konsola oparta o procesor Hudsona byłaby najpotężniejszą maszyną na rynku, mającą szansę zdeklasować nawet samo Nintendo. Był to dla nich łakomy kąsek, więc umowa została podpisana. Nazwę konsoli ustalono na PC Engine. PC odnosiło się do Personal Computer, popularnej frazy w połowie lat 80., natomiast Engine odnosił się w tym wypadku do serca. Zanim przejdziemy do dalszych informacji na temat konsoli, warto chwilę zatrzymać się na nośniku. Pamiętacie odrzucone B-Card od MSX-a? Hudson o nich nie zapomniał i dla PC Engine zaproponował karty HU. Ich pomysł narodził się podczas pracy inżynierów Hudsona nad kartą IC dla elektrowni. Z ich punktu widzenia kartridże były zbyt duże. Użycie odpowiednio zmodyfikowanych kart byłoby eleganckim i niezwykle wygodnym rozwiązaniem. Chyba już teraz łatwiej zrozumieć, czemu Nintendo nie chciało z Hudsonem podpisać umowy. Produkcja kart HU spadłaby na Hudsona, a tego Nintendo starało się uniknąć. Dlaczego? Obejrzyjcie jakikolwiek mój mały film o retro konsoli z tamtych czasów, mówiłem o tym nieraz. Niemniej karty HU wyglądały świetnie, ba, nawet dziś wyglądają świetnie, ale były drogie w produkcji. Dlatego, aby przyciąć koszty, zdecydowano się, aby nośniki miały pojemność 2 megabitów, czyli 125 kilobajtów. Będzie to w przyszłości sporym problemem dla NECa i tutaj niestety firma działała dość krótkowzrocznie. Druga połowa lat 80. na japońskim rynku konsol nie wyglądała za dobrze. Królem było Nintendo. Wszyscy więksi deweloperzy robili gry dla Famicoma. Na dodatek wydana w tym samym dniu co Famicom konsola Segi SG-1000 okazała się porażką. Nie potrafiła sprostać wymaganiom i nie potrafiła podjąć walki z Nintendo. Ci czuli się oczywiście panami konsolowego świata. Na wieść o tym, że Hudson rusza z produkcją konsol, Nintendo było spokojne, ba, nawet Hiroshi Yamauchi dał braciom Kudo swoje błogosławieństwo. Zakładał, że PC Engine podzieli los konsoli Segi i w najlepszym wypadku będzie sprzętem niszowym. Jak się okaże, dość szybko zmieni swoje zdanie. Gdy tylko Yamauchi dowiedział się, że konsola powstaje we współpracy z NECiem, jego nastawienie się zmieniło. Na tyle obawiał się owoców współpracy Hudson z gigantem technologicznym, że 8 września 1987 roku zwołał konferencję prasową, zapowiadając 16-bitową konsolę, nad którą od jakiegoś czasu pracowało Nintendo. Tymczasem Famicom, znany jako NES, wylądował w Ameryce i tak jak i w Japonii odniósł niebywały sukces. Hudson miał jednak swoje problemy. Jak przekonać deweloperów, aby porzucili niezwykle popularnego Famicoma i zaczęli przygotowywać gry na PC Engine? Wydawało się to niemożliwe do wykonania i faktycznie tylko 5 niewielkich firemek zdecydowało się pracować nad grami na nową i nieznaną jeszcze konsolę od NECa.
Przewagą PC Engine było to, że miał ładniejszą oprawę, mógł wykorzystać większe i więcej animowanych sprite'ów. Tylko jak to pokazać? Kto zajmie się produkcją gry na tyle dobrej, aby pokazać moc PC Engine? Z pomocą przyszedł przypadek. W lipcu 1987 roku mało znane studio Irem wypuściło strzelankę R-Type. Japońscy gracze na jej punkcie oszaleli i był to idealny moment, aby stworzyć port tej właśnie gry na PC Engine. Był to jasny przekaz, że konsola jest na tyle mocna, by ruszać konwersję Arcade Perfect z automatów. R-Type był idealnym kandydatem, jednak pojawił się kolejny problem. Nie chciano ciąć oprawy, aby gra zmieściła się na nośniku HuCard, który był obsługiwany przez konsolę, a który posiadał zbyt małą pojemność. Dlatego postanowiono podzielić grę na dwie części. I tak wydano R-Type 1 i R-Type 2. Sprytne. Drugą grą, jaka była przygotowywana, było The Kung Fu. Była to chodzona bijatyka, która posiadała ogromne animowane sprite'y. Coś, czego Famicom nie potrafił wyświetlić i o to w tym wszystkim chodziło. Co ciekawe, na Famicomie pojawiła się gra o identycznym tytule wykonana przez Irem i choć nie jest to port, to świetnie pokazuje, jaka przepaść dzieliła PC Engine od Famicoma w tamtym czasie. PC Engine'owi też towarzyszyło niebywałe szczęście. W tym wypadku szczęściem było Namco, które postanowiło stworzyć dla PC Engine porty swoich ówczesnych hitów. Pytanie dlaczego, skoro współpracowali wcześniej z Nintendo? No i tu wychodzi kolejny przykład buractwa czerwonych. Przez kilka ostatnich lat Namco było dla Nintendo deweloperem premium. To dzięki Xeviousowi, który sprzedał się w 1 260 000 kopii na Famicoma. Jednak po zapowiedzi Super Famicoma Nintendo nie chciało, aby Namco miało fory względem innych deweloperów. Dlatego Yamauchi postanowił podnieść cenę za cartridge, za które płaciło Namco z 200 dotychczasowych jenów do 1700 jenów. Szef Namco Nakamura Masaya trzasnął drzwiami i poszedł do prasy opowiedzieć o polityce Nintendo. Ich współpraca była zakończona, ale tam gdzie zatrzasnęły się jedne drzwi, szeroko otworzyły się wrota u NECa i tam Namco postanowiło się zaczepić. Co ciekawe, NEC na konferencji prasowej zapowiedział dodatek do nadchodzącego PC Engine i był to napęd CD-ROM. Było to w 1987 roku. Na długo zanim CD-ROMy zawitają w naszych pecetach. Do tej ciekawostki jeszcze wrócimy. 30 października 1987 roku konsola trafiła na japońskie półki sklepowe i szybko zdobyła ogromną popularność. W 10 dni sprzedano 600 000 PC Engine. Milionową konsolę sprzedano już latem 1988 roku. PC Engine to dzisiaj najmniejsza stacjonarna konsola, jaka powstała. Jej wymiary to jedynie 135 na 130 na 35 mm. W zasadzie cała konsola jest niemal tej wielkości co cartridge do Famicoma. Niewielki rozmiar konsoli był możliwy dzięki NECowi, który w tamtych czasach był jedną z największych firm technologicznych w Japonii i zarazem jednym z czołowych producentów, który szedł w miniaturyzację i integrację chipów. Pierwsza wersja konsoli wyszła w białym kolorze i prezentowała się, jak i dzisiaj się prezentuje, kozacko. Według wielu jest to jeden z najlepszych designów konsol do gier, jaki kiedykolwiek powstał. Na górze konsoli znalazł się slot z wejściem na karty HU. Z przodu konsoli włącznik, który równocześnie blokował kartę HU w slocie. Po prawej stronie znalazło się jedno wyjście na pady. Nie znaczy to, że konsola była tylko dla graczy singlowych. NEC wypuścił również multitap, który pozwalał podłączyć do 4 padów jednocześnie. Z lewej strony konsoli znalazło się wejście do zasilania, a z prawej wyjście antenowe RF. Z tyłu znalazł się jeszcze external bus do podłączenia zewnętrznych urządzeń. Do tego jeszcze dojdziemy. Co się działo w środku PC Engine? Tutaj robi się już ciekawiej. Konsola tak naprawdę była 8-bitowa. Zaraz, to dlaczego deklasowała graficznie Famicoma? Już wyjaśniam. Sercem konsoli był wspomniany procesor HUC 6280 o częstotliwości 7,16 MHz i tak, ten procesor był 8-bitowy. Zwróćcie jednak uwagę, że taktowanie CPU było na swoje czasy niezwykle wysokie. Wydana wiele lat później Sega Genesis będzie miała procesor taktowany częstotliwością 7,61 MHz. No i teraz, to co deklasowało konkurencję.
konkurencję. 8-bitowemu CPU towarzyszyły dwa 16-bitowe procesory graficzne HUC 6270 i HUC 6260. To dzięki nim możliwe było generowanie takiej jakości oprawy. PC Engine potrafił naraz wyświetlić 482 kolory z palety 521 kolorów. Dla przypomnienia, prawdziwie 16-bitowy Genesis wyświetlał jedynie 64 kolory. Konsola potrafiła generować obraz w rozdzielczości maksymalnie 512 na 240 pikseli. PC Engine posiadał też 8 KB pamięci RAM i 64 KB pamięci wideo, 4 razy więcej niż Famicom. Do tego dochodził 6-kanałowy dźwięk. Konsola była naprawdę mocarna. Famicom wypadał jak sprzęt z poprzedniej generacji niemal pod każdym względem. Czy jednak 8-bitowe CPU miało wpływ na PC Engine? W zasadzie nie. Dwa procesory graficzne pozwalały na konwertowanie nawet 16-bitowych gier w niezmienionej formie. Tak, nie przesłyszeliście się. Przez lata będzie toczyła się zaciekła dyskusja, ilobitowy był PC Engine. Co ciekawe, w przypadku wprowadzenia konsoli na rynek amerykański z tego powodu zostanie zarzucony jej fałszywy marketing. Ale o tym za chwilę. No właśnie, zatrzymajmy się przez chwilę przy tym, czy konsola była 8-bitowa. Historia zna przypadki, gdy konsole były 16-bitowe, ale z tego powodu, że pojawiły się w generacji 8-bitowej, były określane takimi konsolami. Dobrym przykładem jest Intellivision, konsola drugiej generacji, która była już 16-bitowa, ale wrzucamy ją do worka 8-bitowców, bo graficznie nie odstawało od tego, co było na rynku i co prezentowały konsole 8-bitowe. Z PC Engine jest odwrotnie. Graficznie wyprzedzała Famicoma i w zasadzie podchodziła już pod Super Famicoma i Genesisa, pomimo że była 8-bitowa. Ale wciąż pamiętajmy, że dwa procesory graficzne były 16-bitowe i to dawało konsoli niezwykłą przewagę. Nośniki z grami na kartach HU były pakowane w tradycyjne pudełka CD. W środku znajdowała się specjalna wkładka, w której znajdowała się karta z grą. Dla dodatkowego zabezpieczenia karta posiadała też specjalne silikonowe etui. Patrząc nawet dzisiaj na karty, trzeba przyznać, że NEC wyprzedził branżę o całe dekady. Było to fajne, nowatorskie rozwiązanie, przy którym tradycyjne kartridże wyglądały jak zwykłe, nieporęczne kloce. Jak bardzo nowatorskie było podejście NECa, niech posłuży wam tutaj ciekawy przykład. Jeśli zapytałbym się was, jaka była pierwsza gra wydana na CD-ROMie, ci co siedzą trochę w retro powiedzieliby Myst albo Seventh Guest z 1993 roku, ale nie jest to prawda. Pierwszą grę na CD wypuszczono na PC Engine w 1988 roku i była to gra, którą zapewne większość z was, jeśli nie wszyscy, doskonale znają. Był to Street Fighter, a właściwie Fighting Street, pierwsza odsłona kultowej serii. Do samej gry za chwilę wrócimy. NEC pracował nad nośnikiem CD od początku lat 80., ale decyzję wypuszczenia dodatku w formie CD-ROMu przyspieszyła zapowiedź premiery Genesisa od Segi. NEC wpadł w panikę. Konsola miała być faktycznie 16-bitowa, oparta o procesor Motorola 68000. Zapowiadała się konkretna maszyna, a to nie było NECowi na rękę. Szybko się okazało, że choć Genesis będzie mocarny, to ilość kolorów, które mogła wyświetlić konsola, nie zachwycała. Ale dla pewności ogłoszono dodatek w formie CD-ROMu do PC Engine, który miał być game changerem. Srebrna płytka mogła pomieścić 540 MB, czyli 540 kart HU i to już robiło niemałe wrażenie. Dlaczego 540 MB, a nie 680 albo 700? To też ciekawy temat, który za chwilę rozwinę. Premierę CD-ROMu zapowiedziano na 4 grudnia 1988 roku i było to wejście na zupełnie inny poziom, o którym firmy konkurencyjne mogły jedynie pomarzyć. Niestety świat nie był na to jeszcze gotowy, a jeszcze bardziej nie były na to gotowe portfele japońskich graczy. Dlaczego NEC tak bardzo cisnął w płyty CD? Czy faktycznie powodem był strach przed nadchodzącym Genesisem? Tak, zdecydowanie, ale chodziło też o to, że nośnik był tani w produkcji. Karty HU były drogie i już na premierę konsoli okazało się, że ich wielkość 2 megabity była niewystarczająca, a większe karty kosztowały oczywiście więcej. NEC szukał rozwiązania tego problemu. Wypuszczenie gier na kilku HU cardach mijało się z celem. Tutaj warto ponownie wspomnieć o R-Type, który taniej było podzielić na R-Type 1 i R-Type 2 niż wydać całą grę na większym HU-cardzie. Widać, jak poważny był to problem.
Warto też pamiętać, że NEC był pionierem, jeśli chodzi o komercyjne zastosowanie CD-ROMów. Rozwiązania, jakie zaproponował, były po prostu pierwszymi, jakie powstały, więc łatwo dzisiaj osądzać, że było to głupie, ale w tamtym czasie nie było na tym polu żadnej konkurencji, więc NEC po prostu przecierał szlaki. I tutaj kolejna ciekawostka. Standaryzacja systemu plików na płytach CD, tzw. Redbook, pojawił się po stworzeniu płyt CD przez NECa. Dlatego NEC wykorzystywał autorskie rozwiązanie niekompatybilne z tradycyjnym systemem plików z Redbooka. Co ciekawe, NEC miał zupełnie inną wizję zapisu ścieżek. W tradycyjnym dzisiejszym rozumieniu systemu plików najpierw pierwsza ścieżka to dane, na przykład gry, natomiast kolejne to ewentualne ścieżki audio. W Super CD-ROM pierwszą ścieżką to ścieżka audio, kolejna to dane, a potem kolejne to audio i ostatnią ścieżką jest ponownie ścieżka z danymi. Pierwszy CD-ROM do PC Engine nazwano CD-ROM 2. Pojawił się tak jak zapowiadano 4 grudnia 1988 roku. Nazwa CD-ROM 2 nie jest precyzyjna, bo jest to CD-ROM do potęgi drugiej. Jak to czytać? Niektórzy mówią, że prawidłowa nazwa sprzętu brzmi CD-ROM-ROM, ale brzmi to niezwykle głupio, więc zostanę po prostu przy nazwie CD-ROM 2. Dwie pierwsze gry wydane na płytach, dodam, że pierwsze na świecie, to Noriko, japońska gra o flircie z dziewczyną oraz wspomniany Fighting Street, czyli pierwszy Street Fighter. Ale dlaczego zmieniono nazwę? Capcom, sprzedając licencję NEC-owi, nie mógł użyć prawidłowej nazwy Street Fighter, bo ta była zarezerwowana jedynie dla maszyn arcade, a dodatkowo taką nazwę posiadał pewien sklep z grami. Dopiero gdy Capcom wykupił nazwę, mógł używać tytułu Street Fighter do woli, co oczywiście widać przy drugiej odsłonie gry, która na PC Engine będzie miała już prawidłową nazwę. Tymczasem CD-ROM 2 sprzedawano w cenie 29 800 jenów. Na dzisiejsze czasy wraz z wzięciem pod uwagę inflacji stanowiło to $621. Dużo, ale kupując CD-ROM nie było możliwości podłączenia go do PC Engine od razu po wyjęciu z pudełka i tutaj zaczynają się schody. Trzeba było dokupić Interface Unit, który łączył CD-ROM 2 z PC Engine. Koszt urządzenia to kolejne 27 800 jenów. Później NEC mądrze wypuści zestaw zawierający oba urządzenia w bundlu. Nic dziwnego, że CD-ROM 2 nie cieszył się popularnością. Brakowało też gier. Deweloperzy niechętnie chcieli pracować nad grami na płycie CD i tutaj powód był ciekawy. Była końcówka lat 80. Pojemność płyty do PC Engine wynosiła 540 MB. Największe dyski twarde w tamtym czasie rzadko przekraczały 100 MB. Koszt produkcji gry był wysoki, bo potrzeba było kilku dysków, które były wtedy koszmarnie drogie. Tylko najwięksi deweloperzy mogli sobie na to pozwolić. Prozaiczny powód, ale pokazuje, jak bardzo NEC wybiegał w przyszłość ze swoim sprzętem. Sam CD-ROM 2 był genialnym urządzeniem, nawet dzisiaj zaskakuje przemyślanym designem i ciekawymi rozwiązaniami, a to głównie dzięki Sony, bo NEC wziął design Discmana i przełożył go na CD-ROM 2. Mało tego, w środku oba urządzenia są niemal identyczne. Jedyną różnicą jest dodatkowy chip, który pozwalał urządzeniu na sterowanie z innego źródła. Całość była mniej więcej rozmiaru PC Engine, więc konsola, jak i CD-ROM 2 wyglądały jak bliźniaki. Na górze CD-ROMu znalazła się otwierana klapa, poniżej po prawej stronie przyciski play stop i przewijanie do kolejnego i poprzedniego tracka. Był to fajny pomysł, bo CD-ROM działał też jako zwykły odtwarzacz płyt audio i pod koniec lat 80. był to niezły rarytas. Po prawej stronie znalazł się przycisk repeat do powtarzania tracka i niewielki okrągły wyświetlacz pokazujący, która ścieżka jest uruchomiona, a jak z płyty była odpalana gra, pojawiały się tam litery PC. Z przodu urządzenia znalazło się pokrętło głośności, z lewej wejście na słuchawki. Można było je podpiąć i słuchać sobie muzyki audio jak na Discmanie. Z tyłu było złącze do podpięcia Interface Unit, jak i złącze zasilania, gdybyśmy chcieli używać CD-ROMu bez PC Engine, na przykład do słuchania muzyki. Jeśli podniosło się klapkę CD-ROMu 2, czpień, na którym znajdowała się płyta, był metalowy. Wiem, że to pierdoła, ale pokazuje duże przywiązanie NEC-a do detalu. Co ciekawe, CD-ROM 2 nie był typowym CD-ROMem, był urządzeniem do odtwarzania muzyki audio. Dopiero w połączeniu z Interface Unit urządzenie stawało się pełnoprawnym CD-ROMem. Interface Unit był tak naprawdę sercem dla napędu i nie był to prosty most łączący oba urządzenia. Było to coś o wiele bardziej wymyślnego.
Interface Unit było rozwiązaniem w postaci niewielkiej szuflady, w którą po lewej wkładało się CD-ROM 2, a po prawej PC Engine. W ten sposób CD-ROM komunikował się z konsolą. Ale to nie koniec ciekawych pomysłów NEC'a. Poniżej z przodu znalazł się niewielki przesuwany przycisk, który uruchamiał całe urządzenie. U góry była specjalna wajcha, która po pociągnięciu od razu wysuwała ze złącz CD-ROM 2, jak i PC Engine. Z prawej strony urządzenia znalazło się wyjście wideo kompozyt i złącze zasilania. Kompozyt był dobrym pomysłem, bo sama oryginalna wersja konsoli, jak pamiętacie, miała tylko wyjście antenowe RF. Co ciekawe, po włożeniu obu sprzętów do Interface Unit wystarczał tylko jeden zasilacz, który zasilał Interface Unit, PC Engine, jak i CD-ROM 2. I na koniec posłuchajcie tego. Interface Unit posiadał specjalną odłączaną klapę na zatrzaski. Można było przykryć nasze urządzenia, aby się nie kurzyły, a jeśli chcieliśmy zanieść sprzęcicho do kumpla, Interface Unit został wyposażony w rączkę, która zamieniała całość w sprytną, niewielką walizeczkę. Nie wiem jak wam, ale dla mnie to było genialne rozwiązanie, jak na 1988 rok. Ale Interface Unit, jak wspomniałem, to nie tylko prosty most łączący CD-ROM z PC Engine, to kawał wymyślnej technologii. Interface Unit oferował dodatkowy procesor dźwięku z 64 KB pamięci na pokładzie, jak i 2 KB pamięci wewnętrznej na zapisy gier. Było jeszcze dodatkowe 64 KB pamięci, które służyło jako wirtualny HUCard, a tak naprawdę buforowało dane z CD-ROMu. Walizka łączyła napęd z konsolą poprzez kontroler SCSI, co też było dość niecodziennym zabiegiem. Wróćmy do CD-ROMu. Dostał on własną kartę HU, która była do niego BIOSem. Kartę wkładało się do PC Engine i dzięki temu gry z płyty mogły się uruchomić. Oznaczało to, że nie można było mieć jednocześnie włożonej gry na HUCardzie w PC Engine i gry na płycie CD. Choć wydaje się to zbędnym skomplikowaniem, spokojnie. NEC to niedługo później ogarnie, ale z drugiej strony wprowadzi jeszcze więcej sprzętów i elementów, jeszcze bardziej motając sprawę. Karty HU szybko zdobyły dodatkową funkcję. W kolejnych latach pamięć konsoli była niewystarczająca, aby odpalić nowe tytuły, jak na przykład Fatal Fury od SNK. Przypomnę, że wciąż mówimy o konsoli 8-bitowej. Dlatego NEC z kolejnymi iteracjami kart HU z BIOSem wyprodukował coś, co nazwał Arcade Card. Była to całkowicie pusta karta posiadająca jedynie 2 MB pamięci do zapełnienia. Jako że była to na owe czasy dość spora pojemność, ta karta była delikatnie grubsza od poprzednich. Karta Arcade służyła jako dodatkowa pamięć RAM do konsoli i dzięki temu konwersje gier z Neo Geo pojawiły się na 8-bitowym PC Engine niemal w niezmienionej formie. Szacun. Jak sprzedawał się CD-ROM? Po roku od premiery sprzedano 700 000 pudełek. W tym samym momencie, 2 lata od sprzedaży, PC Engine znalazło już 2 300 000 graczy. Nic dziwnego, że taka popularność sprawiła, że NEC zaczął rozmyślać o podboju Ameryki. Był jednak pewien problem, a właściwie było ich kilka. NEC w Stanach co prawda istniał, ale mało kto go kojarzył. Z kolei Hudson Soft był całkowicie nieznanym deweloperem. Na domiar złego brakowało kogokolwiek, kto by chociaż w podstawowym stopniu mówił po angielsku. Zatrudniono więc Johna Greinera, który miał odpowiadać za start PC Engine w Stanach Zjednoczonych. Z badań wynikało, że użycie nazwy PC Engine w USA całkowicie odpada. Za bardzo kojarzyło się to z Personal Computer, wobec tego zdecydowano się na nazwę TurboGrafx 16. 16 odnosiło się do 16-bitowych chipów graficznych, a z czasem będzie zarzucona NEC-owi fałszywa reklama, bo nazwa sugerowała, jakoby konsola była 16-bitowa, podczas gdy główny procesor był 8-bitowy. Drugim mankamentem była wielkość konsoli. Japońska elegancka wersja była za mała dla amerykańskiego konsumenta, wobec czego zdecydowano się na zmianę obudowy na większą. Ale były jeszcze poważniejsze problemy. Nintendo rozumiało, że amerykański konsument różni się od japońskiego. Tak samo doskonale wiedziała to Sega, więc na amerykańskim rynku pojawiły się na przykład gry sportowe sygnowane amerykańskimi gwiazdami. NEC zrobił niestety słaby research i uznał, że skoro gry podobają się w Japonii, no to i spodobają się graczom w Ameryce. Błąd. TurboGrafx 16 był całkowicie nowym sprzętem. Gracze nie do końca wiedzieli, z czym go łączyć. Nintendo miało Mario, Sega miała Sonika, a TurboGrafx? Czym do cholery jest TurboGrafx?
NEC jednak postanowił się nie wycofywać i wypuścił konsolę w cenie $200 za sztukę i rzucił rękawice Sedze i Nintendo, ale to nie mogło się udać. Na domiar złego źle dobrano tytuły startowe. Zamiast robiącego wrażenie R-Type dorzucono Keith Courage in Alpha Zone oraz Legendary Axe. To drugie co prawda dostało nawet tytuł roku, ale to nie pomogło. TurboGrafx 16 sprzedał się w Stanach w zaledwie 300 000 pudełek, a zainteresowanie było nim w zasadzie żadne. Tymczasem w Japonii NEC wypuścił 3 kolejne konsole. Pierwszą było Core Graphics, który był PC Engine tylko w szarym kolorze. Jedyną zmianą była zamiana złącza RF na złącze AV. Konsola zamiast w białym kolorze była w ciemnoszarym z niebieskimi napisami i w zasadzie to wszystkie różnice. Napędzał ją ten sam procesor, miała dokładnie te same parametry. Dalej był PC Engine Shuttle, który można było nazwać konsolą budżetową. Wygląd zmieniono tak, aby bardziej konsola przypominała statek kosmiczny, ale była niekompatybilna z CD-ROMami. Konsola tylko obsługiwała HUCardy. Ponownie parametry były niezmienione. Ostatnią konsolą, która powstawała we współpracy z Namco, był Super Graphics, który tym razem miał być sporym krokiem w przód. Czy był? Niekoniecznie. Była to usprawniona wersja konsoli Core Graphics. Nadal głównym procesorem było 8-bitowe CPU, dokładnie to samo jak wcześniej. Głównie dlatego, aby zachować wsteczną kompatybilność. Dorzucono co prawda trochę RAMu i z 8 KB zrobiło się 32 KB i zwiększono pamięć wideo do 128 KB. Dodatkowo zaprezentowano przepotężny joystick nazwany Power Console. Było to ogromne bydlę, które bardziej przypominało element wyrwany z kokpitu myśliwca. Robiło wrażenie, ale gdy spojrzało się na cenę, mina żedła. Za gigantyczny joystick trzeba było zapłacić 59 800 jenów, co dzisiaj stanowi ekwiwalent $1249. Za konsolę NEC liczył sobie 39 800 jenów, co dzisiaj stanowi $830. Dla porównania, Sega sprzedawała Genesisa za $200, dzisiaj $644. Dodatkowo gry dedykowane Super Graphics były droższe, kosztowały po 10 000 jenów, podczas gdy gry na zwykłe PC Engine kosztowały 6500 jenów. Był to doskonały przepis na katastrofę. Sprzedano jedynie 70 000 sztuk tego sprzętu, a oficjalnie dedykowanych gier na system pojawiło się zaledwie 5. NEC szybko wycofał się ze wsparcia konsoli, pozostawiając konsumentów na lodzie. Pół biedy, że nadal była kompatybilna z oryginalnymi HUCardami. Tymczasem PC Engine w swojej pierwotnej formie, jak i w wersji Core Graphics sprzedawał się nadal wyśmienicie. W 1990 roku było już 3,5 miliona nabywców, ale NEC nie potrafił odpuścić. Chciał dobrać się do Nintendo. Czerwoni w 1989 roku wypuścili Game Boya i zbierali za to ogromne profity. W 1990 roku Sega wypuściła Game Geara, który również był konsolą przenośną. Czy NEC powinien iść w tą stronę i ponownie rzucić rękawice? Jak najbardziej. I mieli na to naprawdę fajny pomysł. Problemem Game Boya, jak i Game Geara było to, że konsole musiały mieć przenośne wersje gier. Znaczy, musiały być na nowym czytniku dostosowane do niewielkiego ekraniku. NEC wyszedł z założenia, że skoro ma już dużą bibliotekę gier na HUCardach, no to może konsola przenośna powinna po prostu odtwarzać gry z tych kart bez kompromisów. W 1990 roku zaprezentowano PC Engine GT. Litera G od Game, T od Television. Było to fantastyczne urządzenie. Posiadało odtwarzacz kart HU, ale za niewielką cenę można je było nawet zamienić w przenośny telewizor. Jak się domyślacie, tanio nie było. Za przenośną bestię trzeba było zapłacić 44 800 jenów. 2 razy więcej niż za Game Geara i 4 razy więcej niż za Game Boya. Popularność konsoli była znikoma, choć technologicznie kładła na łopatki każdą konsolę przenośną tamtych czasów. Jest to na tyle ciekawy sprzęt, że poświęcę mu niedługo osobny odcinek. Jeśli jesteście ciekawi, co jeszcze tworzył na przestrzeni lat NEC powiązanego z PC Engine, no to było na przykład PC Engine LT, który wyglądał jak zwykły PC Engine z doczepionym ekranem. LT odnosiło się do słowa laptop. Pojawił się też monitor z wbudowanym czytnikiem kart HU, a więc była to zintegrowana konsola z monitorem.
Tymczasem na rynku amerykańskim z TurboGrafxem nie działo się dobrze. NEC w końcu zrozumiał, że bez gier oznaczonych Made in USA rynku nie podbije. Zaczął odzywać się do amerykańskich deweloperów z pytaniem o przygotowanie konwersji największych hitów. Jedną z takich firm było Cinemaware, twórcy legendarnego Defender of the Crown. Cinemaware już wtedy robiło bokami i było mocno pod kreską. NEC wykupił 20% udziałów, aby firma produkowała ekskluzywne tytuły na konsolę NECa i CD-ROM 2. Niestety po części postawili na złego konia. Cinemaware wyprodukowało It Came From The Desert, grę, której budżet pochłonął $700,000. Niestety gra nie miała szans konkurować z grami na Genesisa i SNESa. Były to utopione pieniądze, bo sprzedaż TurboGrafxów nie podskoczyła. Pomimo bardzo kiepskiego przyjęcia TurboGrafx na rynku amerykańskim, NEC się nie poddawał. Wypuszczono TurboGrafx CD, które było konsolą połączoną z CD-ROMem. Nadal był to świetny sprzęt, ale ponownie cena była zabójcza. Za konsolę NEC sobie życzył $399,99. Była to koszmarnie wysoka cena. Przypominam, że wciąż za 8-bitową konsolę. 21 listopada 1990 roku Nintendo zaatakowało Super Nintendo, czyli SNES-em. W ciągu kilku tygodni sprzedaż SNES-ów osiągnęła 300,000 pudełek. NEC jednak nie odpuszczał, wydał kilka naprawdę dobrych gier, ale był z nimi tylko jeden problem. Nie były to gry z Mario. Choć nie działo się dobrze, NEC nadal walczył. Pracowano nad nowym CD-ROMem i Super CD-ROMem. Ten drugi naprawiał problemy pierwszych napędów. Był szybszy i posiadał więcej pamięci. Super CD-ROM 2 pojawił się 31 grudnia 1991 roku w cenie 47 800 jenów. Obok tego sprzętu pojawiło się PC Engine Duo w cenie 59 800 jenów i była to konsola, która posiadała zintegrowany czytnik kart HU, jak i CD-ROM 2. Wyglądem bliźniaczo przypominała CDI od Philipsa model 450 i było to fajne urządzenie. Posiadało już wyjście kompozyt i coś, czego nie widziałem chyba w żadnej konsoli, czyli blokadę napędu CD, aby przez przypadek nie otworzyć klapy. Wreszcie, 21 czerwca 1991 roku wypuszczono nową wersję CoreGrafx, nazwaną CoreGrafx 2. Było to mylące, bo CoreGrafx 2 był w zasadzie CoreGrafx 1, tylko w innych akcentach kolorystycznych. Nadal konsola była szara, ale posiadała pomarańczowe napisy. Wszystko w środku było dokładnie to samo. To, czym konsola się różniła, to cena. Ta wersja była o 30% tańsza. Do tej wersji konsoli pojawił się Super CD-ROM 2 i tutaj zastosowano dość niecodzienne rozwiązanie, a jak wiemy NEC z tego słynął. CoreGrafx 2 lub PC Engine wkładało się w Super CD-ROM. Wyglądało to, jakby napęd pożerał od tyłu konsolę. Aby uniknąć problemów z zasilaczami, dodawano do zestawu kabel, który przesyłał prąd z PC Engine podłączonego do prądu do CD-ROMu. Był to dziwaczny sprzęt, nawet dzisiaj jest dziwaczny. Ale Super CD-ROM 2 nie musiał posiadać kart HU z BIOSem. Miał je od razu wbudowane. Oczywiście Super CD-ROM 2 został pozbawiony zalet poprzedniej wersji, czyli używania go jako odtwarzacza płyt audio. Choć cieszy fakt, że zastosowano tutaj podobny zestaw kolorystyczny jak w CoreGrafx 2. Tutaj chciałbym się na chwilę zatrzymać i powiedzieć na temat kart pamięci. O ile konsola posiadała swoje własne 2 KB pamięci na zapisy, tak było to zdecydowanie niewystarczające. Dlatego zaproponowano ciekawe rozwiązanie, a w zasadzie 2. Wspominam o tym dopiero teraz, bo było ono dedykowane w sumie CoreGrafx 2. Pierwsze to Tenno Koe 2. Ta dwójka może być myląca, bo nie było jedynki, przynajmniej nie w tej formie. Tenno Koe oznaczało dosłownie głos z niebios i odnosiło się do systemu haseł, który zaimplementował Hudson Soft w swojej grze Mamotaru Densetsu. Było to specjalne plastikowe pudełko nakładane na tył PC Engine i była to tak naprawdę karta pamięci o pojemności 2 KB. Szaleństwo. Zapisy były podtrzymywane przez 2 baterie paluszki. Gdy ich życie zbliżało się do końca, dioda zaczynała migać i jeśli wykonaliśmy wymianę baterii szybko, jak podaje manual, zapisy pozostawały nienaruszone. Jeśli o tym zapomnieliśmy, znikały. Wadą tego rozwiązania było to, że konsoli z kartą pamięci nie można było włożyć do Interface Unit, więc odpadało korzystanie z CD-ROMu. Ale NEC znalazł na to rozwiązanie. Tenno Koe Bank.
czyli karta HU, która była memorką. Karta była grubsza, gdyż w środku znajdowała się bateria, która podtrzymywała zapisy gier. Posiadała ona pojemność 8 KB. Niestety, tutaj jeśli bateria padła, to już kaplica, bo karta była nierozbieralna. Ale pomimo to, moja karta, która ma grubo ponad 35 lat, nadal trzyma zapisy. W 1992 roku NEC ponownie chciał zaatakować rynek amerykański, wypuszczając tam Turbo Duo. W Ameryce powołano Turbo Technologies Incorporated, które miało zająć się po ludzku rynkiem amerykańskim. W końcu firma przede wszystkim potężnie obniżyła ceny urządzeń, głównie po to, aby wyzbyć się z magazynów konsol i przygotować rynek na Turbo Duo. Zaproponowano postać, która miała być czymś w stylu maskotki PC Engine. Nazywał się jegomość John Turbo. Był to ciekawy koncept. Johnny walczył z organizacją FECA, która była tak naprawdę Segą. Cały chwyt marketingowy był jednak nietrafiony. Johnny wyśmiewał Segę i nadchodzący do niej napęd CD-ROM, co nie było dobrze przyjęte niemal przez wszystkich. Pomimo desperackich prób sprzedaż jednak nie ruszyła z miejsca. Wydana Sega CD radziła sobie o wiele lepiej, bo miała Sonika. Nintendo zaczęło przebąkiwać o napędzie CD do SNES-a, który miałby powstać we współpracy z Sony i były to kolejne gwoździe do trumny. W maju 1994 roku ogłoszono koniec dystrybucji Turbo Duo w Ameryce. Wojna była przegrana, choć ciężko to nazwać wojną. NEC był marginalizowany i nikt się nim nie przejmował. Wojna toczyła się na zupełnie innych poziomach pomiędzy Nintendo a Segą, a Turbo Duo? Czym do cholery było Turbo Duo? Wszystko pięknie, ale zapomnieliśmy jeszcze o jednym, jak konsola sprzedawała się w Europie. No cóż, oficjalnie nigdy PC Engine czy też TurboGrafx nie pojawił się w Europie. Francja co prawda sprowadzała po cichu konsolę z Japonii i handlowano nią z całkiem niezłym skutkiem, ale nie były to liczby, które mogły robić wrażenie. NEC chciał uderzyć w Wielką Brytanię, nawet wyprodukowano 2500 sztuk TurboGrafxów w wersji PAL. Co ciekawe, NEC nauczony wcześniejszymi zarzutami, że konsola nie była 16-bitowa, usunął z nazwy tą właśnie liczbę, więc było po prostu TurboGrafx. Mimo przygotowania pierwszej partii ta nigdy nie trafiła do sklepów, nie było już sensu. Śmieszna sprawa, bo część z tych sprzętów wypłynęła dopiero po 10 latach. Nie muszę dodawać, że to niezwykle łakomy kąsek dla kolekcjonerów. W Japonii niestety nie było lepiej. Premiera Super Famicoma zmiotła z planszy niemal wszystkich. Sprzedaż konsol od NECa spadła o 45%. Co prawda dzielnie walczył. Pojawiło się kilka ciekawych produkcji, z czego chyba największą był Street Fighter 2, wydany na specjalnie zaprojektowanej pod tą jedyną grę HuCardzie o oszałamiającej pojemności 2,5 MB. I tak, konwersja z automatów arcade była najlepsza ze wszystkich dostępnych. Jednak 8-bitowe CPU zaczynało być poważną kulą u nogi konsol od NECa. Przypominało to ciągłe ożywianie trupa. Nawet w wypadku, gdy na rynku rządził Super Famicom, pojawiło się Mega CD do Segi, a na rynek poważnie weszło SNK ze swoimi fenomenalnymi grami, NEC się nie poddał. Street Fighter 2 był zadziwiającym portem, ale co jakby wydać na NECa gry od SNK? Inżynierowie z NECa wzięli się do pracy. Problemem był zbyt mały cache w CD-ROMie, aby odpalić bogate graficznie gry, więc zaprojektowano Arcade System Card. Była to kolejna karta HU o pojemności 2 MB i udało się. W porozumieniu z SNK na 8-bitowego PC Engine pojawiły się 4 gry, wśród nich Fatal Frame i Art of Fighting, które były niezwykle blisko swoich arcade'owych odpowiedników. Było to zadziwiające osiągnięcie i kolejny raz trup dostał dawkę voltów i na chwilę ożył. Jednak był czas najwyższy na zmiany. NEC rozpoczął pracę wreszcie nad pełnoprawnym następcą, maszyną arcade, opierającą się na 32-bitowym procesorze, co za niespodzianka. Pierwsze pokazy robiły potężne wrażenie i platforma była niezwykle blisko tego, co mogły pokazać automaty Namco. Tytuł Superstar Soldier 3D robił wrażenie na pokazie, ale prace nad systemem szły bardzo wolno. Na domiar złego w 1992 roku id Software wypuściło Wolfensteina 3D, a niedługo później Duma. Nintendo zaproponowało chip Super FX, który pokazywał pazur w grze Star Fox, a Sega odpaliła się z Virtua Fighter. Na rynek wkraczało też FreeDO ze swoją konsolą zorientowaną na grafikę 3D. Działo się naprawdę dużo.
Czy myślicie, że NEC się jednak poddał? Oczywiście, że nie. Zarzucił pomysł maszyny arcade, a całą parę przeniósł w nową konsolę nazwaną PCFX. Wysłużone procesory Hudsona zastąpiono procesorem V810 o zawrotnej prędkości 21,5 MHz. Pokazano demo technologiczne nazwane FX Fighter i nie mylić je z grą o tym samym tytule, która pokazała się później na PC-tach. FX Fighter cieszył się sporym zainteresowaniem i co ciekawe, NEC ponownie wskoczył na pierwsze miejsce w technologicznym wyścigu. Gra oferowała oprawę jak Virtua Fighter, ale mniej klockowatą. PCFX pojawił się na rynku 23 grudnia 1994 roku w cenie 49 800 jenów. Niestety, w tym samym roku pojawiło się PlayStation i Sega Saturn i to w niższych cenach. Gry, które pokazało Sony, były game changerami. Niestety na tym polu PCFX nie mógł konkurować, ale choć pod kątem generowania grafiki 3D PCFX ustępował, no to miał fantastyczne możliwości w dziedzinie odtwarzania sekwencji FMV. NEC, widząc, że na tym polu konsola wygrywa, postawił na ten właśnie aspekt. Zaproponowano nową maskotkę, mangową dziewczynę Rolfi i zaczęto cisnąć w visual novel. Jednak pytanie, czy mangowe, miłosne historyjki mogły wygrać z Tekkenem czy Ridge Racer? Odpowiedź jest oczywista. PCFX umarło dość szybko. W sumie wydano na konsolę 62 tytuły, ale patrząc na listę gier, może jeden będzie wam znajomy. Cała reszta to anime pierdoły, których nawet Japończyków zupełnie nie obchodziły. Z PCFX problem był taki, że wszystko się nie poskładało jak trzeba. Gdyby NEC wypuścił konsolę przed PlayStation i Saturnem, mógłby może i coś zawojować, jeśli tylko firma poszłaby w generowanie i co najważniejsze ulepszanie grafiki 3D. Ale niestety konsola pojawiła się po PlayStation 1 i Saturnie. Choć FX Fighter wyglądał fantastycznie, to nie było wtedy skali porównawczej. Nikt nie wiedział, co szykowało Sony i Sega, ale gdy karty zostały odkryte, PCFX okazał się maszyną o śmiesznych możliwościach. Była to ostatnia próba NECa zawojowania rynku konsol. Po PCFX temat został zarzucony. Historia historią, ale pytanie, jakie powinno paść, to czy na PC Engine było w ogóle w co grać? I tutaj was zaskoczę, jest mnóstwo świetnych gier, ale prawdopodobnie są to gry, o których nigdy nie słyszeliście. Więc jeśli chcecie spróbować czegoś nowego, egzotycznego, to PC Engine jest idealnym wyborem. Pamiętajcie, że wciąż poruszamy się w grach 8-16 bitowych. Niemniej, wybrałem dla was kilka perełek, które warto poznać. Ba, niektóre z nich były nawet swojego czasu dość znanymi memami. Zacznijmy od maskotki PC Engine. Choć próbowano z Johnem Turbo czy z jakimiś mangowymi lafiryndami, gracze sami wybrali maskotkę systemu. Był to PC Genjin lub w Stanach nazwany Bong. Gra działa się w prehistorii, a bohaterem był łysy dzieciak z wodogłowiem, którego bronią był cios z dyńki. Gra doczekała się 3 odsłon i zaskakiwała fantastyczną oprawą, niezłymi pomysłami i czasami naprawdę ogromnymi sprite'ami, na przykład wtedy, kiedy Bong powiększał się tak, że zajmował niemal cały ekran. Gra dzisiaj zapomniana, ale jak dla mnie mogła dorównywać pierwszym częściom Mario. Owszem, była inna, ale nie mniej ciekawa i grywalna. Dalej świetny Splatterhouse, któremu poświęciłem cały odcinek Retro Story i zachęcam do jego obejrzenia. To fajny, chodzony beat'em up z typem przypominającym Jasona z Piątku 13. Gra była krwawa, trudna i całkiem nieźle wykonana jak na swoje czasy. To kolejny must play z PC Engine. Nie można zapomnieć o Bombermanie. Sam nie przepadam za tym tytułem, ale są rzesze graczy, którzy się w to zagrywali. Temat jest prosty. Mamy labirynt i do 4 graczy, którzy muszą stawiać bomby, aby wyeliminować siebie lub inne stwory. Rumieńców gra nabiera w trybie wieloosobowym i nie ma co się dziwić. Bomberman nawet dzisiaj jest wielu z was doskonale znany. Na PC Engine pojawiły się aż 4 odsłony tej świetnej gry. Street Fighter 2 Championship Edition, nie trzeba tej gry przedstawiać. Zadziwiająca, ale wersja z PC Engine jest nawet lepsza od tej ze SNES-a. Jest to też największa gra na PC Engine wypuszczona na Hucardzie. 20 megabitów zamknięte w kawałku plastiku. Jest tutaj kilka ciekawostek. Ostatnim bossem jest Vega, a Balrog to M. Bison. Co ciekawe, te nazwy są prawidłowe. Zostały zmienione podczas wydawania gry w Stanach, bo bokser Bison brzmiał zbyt podobnie do Tyson.
Ciekawa rzecz. Aby w pełni docenić Street Fightera, trzeba zaopatrzyć się w 6-przyciskowy pad, inaczej gra w zasadzie jest niegrywalna. Gekibo Gekisha Boy to ciekawy i dość dziwaczny tytuł, w którym chodzimy chłopkiem i robimy zdjęcia. Co fotografujemy? A to, co się ciekawego dzieje dookoła. Klęski żywiołowe, UFO, ludzi przywiązanych do rakiet, awarie sprzętów itd. Gra ma bardzo fajną, kolorową oprawę i nie mniej fajną animację. Dwie części legendarnego Izbook 1 i 2 to gratka dla fanów japońskich RPGów w najlepszym wydaniu. Gra jest epicka, jeśli dacie jej szansę, potrafi wessać momentalnie. Niektórzy mówią, że można spokojnie ją przyrównywać do Final Fantasy i nie są to wcale czcze słowa. PC Engine to król japońskich RPGów. Mamy tutaj masę naprawdę mało znanych gier z tego gatunku, jak i jeszcze bardziej nieznanych, o których nigdy nie słyszałeś. Jest sporo gier z maszyn arcade. Obok Neo Geo czy Capcom mamy kultowe strzelanki pokroju 1941. A pamiętacie mema o dwóch latających łysych typach strzelających z głowy i walczących z dziwacznymi przeciwnikami? To Aicho Aniki, który pojawił się w dwóch częściach na PC Engine. Pierwsza odsłona na Hukardzie, druga na Super CD-ROM 2. Łącznie wydano 678 gier, wliczając w to tytuły na Hukardach i CD-ROMach. Całkiem pokaźna biblioteka, w której każdy znajdzie coś dla siebie. Ale jeszcze raz podkreślę, bardzo dużo tutaj japońszczyzny. Jeśli tego nie trawisz, to konsola raczej nie powinna być w twoim kręgu zainteresowania. Pół biedy, że do skromnej części gier są fanowskie translacje. Niestety mówimy tutaj o bardziej konkretnych grach. Historia PC Engine jest fascynująca, jest tutaj dużo ciekawostek i momentów wow. Widać, że NEC, jak i oczywiście Hudson patrzyli w przyszłość i to patrzyli bardzo, bardzo daleko. Byli pionierami w wielu konsolowych aspektach, czasami udanych, czasami nie, a czasami niezwykle dziwacznych, ale wciąż pionierami. Kupno dzisiaj tej konsoli to ryzyko, a ich naprawa wymaga całkiem niezłego skilla, szczególnie CD-ROMy 2, których na pewno nie można nazwać prostymi urządzeniami. PC Engine do dzisiaj ma niewielką rzeszę fanów. W Japonii to konsola kultowa, w Stanach egzotyczna i mało znana ciekawostka, a w Europie zupełnie nieznany kawał hardware'u. Niestety nawet pomimo, że w latach 80. PC Engine kładł na łopatki Famicoma, dzisiaj te tytuły poza naprawdę nielicznymi wyjątkami wyglądają raczej słabo. Jest kilka perełek, ale jest też dużo gier, które zestarzały się koszmarnie. Kolekcjonowanie czy to sprzętu związanego z PC Engine czy gier jest dość drogim sportem. Niektóre konsole jak PC Engine GT to kosmiczne koszty, a i tak pewnie nawet nie będzie działał. Jeśli koniecznie chcesz zagrać na oryginalnej konsoli, to polecam do niej kupić Everdrive'a. Oryginalny Everdrive odpala gry również z CD-ROMów. Chińska podróbka działa jedynie z grami z Hukardów, ale za niewielką cenę możemy zapoznać się z całą biblioteką gier. Kupowanie oryginałów to raczej tylko sport dla samego kupowania. Mało kto to doceni, tak jak mało kto doceni to, ile sam tych gier na tą konsolę mam. Nikogo to dzisiaj nie będzie interesowało. Niezależnie co myślisz o PC Engine, odcisnął dość znaczący ślad w historii gamingu, z tym, że mówimy o gamingu japońskim. To konsola, która była elegancka, miała fajne hukardy, wyprzedzała wszystko, co było na rynku i miała plecy w postaci NECa, który potrafił wycisnąć z technologii naprawdę dużo. Taki był PC Engine. Mam nadzieję, że choć kilka osób w Polsce zainteresuje się tym niszowym tematem, bo naprawdę warto. Jeśli film Ci się podobał, zachęcam do subskrybowania lub wsparcia mojego kanału na portalu patronite.pl. Film o podobnej tematyce znajdziesz tutaj, natomiast z drugiej strony znajdziesz film wygenerowany przez platformę YouTube. Zachęcam również do odwiedzenia moich social mediów, grupy Energikowcy na Facebooku oraz serwera Discord. Linki jak zwykle w opisie.